Hello, tuni Kuki Channel va jouse nabonchauvin lemna uvin, tuni a hi Kukiland gamsunga thilsoh jat chom chom ho abanbanin update hin bol u hitin, igamsung uva thilsoh ahilouva ahile inampin ikivenbit u angaidan ho neocha hin seikit u hitin, jan hi tilehen, masanga patna Meitei ho ana kiphinna ho hi ivetna ahile, jan hi lah a jong chu amaho thahatna deu mun ho ahi, thinglhang mun ho ahi, a Pathen u hou dinga hi mun chom chom a hi ana kal uvin, Assam Rifle le State Force le Center Force ho kitho a hi guard ana bol uvin, thinglhang gam ho a hi amaho lai hou dinga hi ana kal uve ti ho jong hi mu ahin, tua jong hi Meitei ho hin igamsung u Koubru hihen, Thangjing hihen, Thangting hijongle, hiche lai mol ho a hi kalna dinga hi tohgon anei jing uva, Center Force ho hihen, Center Government hijongle, hiche ho henga hi ngehna anei jing uve ti ho jong hi mu ahin, tua hi amaho hin policy chom ahin mang tauvin, na kitong ding plan kinei ho hi seimasat talou ding, iseimasat nai le Kuki chate ana kigong masa thei uve ti hi ahetauvin, hijeh a chu hiche ho hi seimasat talou ding, Center Government henga hi thipbeh cha thuma, hita chu amahon phatsahna ahin nei teng ule pat pai jeng ding ti hi tohgon anei uve ti jong hi mu ahin, tarik 6 ni a, date 6 ni a jong chu mol a kal dinga hi ana kigong u ahin, ahinla hiche hi vangset umtah in Milong lang ho toh nasatah a boina ana umin, Milong ho in atin ule, Milong ho toh ina kiboina ho chu amu phat uvin, amaho ana kinungkhin uve ti jong hi mu ahin, hijeh a chu tuletua jong hi Milong ho hi Meitei ho hin nasatah a tosot uvin, amahon jong lhanga kal ding, alaibu ho thahsem kit ding ho jong hi tohgon hi anga dih pouve ti hi isuhmil lou diuvin kanam mite ho kahin temin, aphat chenga hi igal u kichai nailou ahin, muntina hi kigingsa dima, inam lamkai ho ahiuvin, nam sepai ho ahiuvin, kigingsa dima ium diuvin, amasapen in ihung kitem uvin ahi. Jan hi lah a ikiboinau, jan hi masa video ihin semnauva jong chu ina seiuvin, gam kiboina a eihon ibol louna san ho jong hi tua hi ngohna ihin bol kit tauvin, Naga kiti ahilouva ahile, Lengmei kiti ho hin kiloikhomna jat chom chom a hi condemnation abol uvin, hiche chungchona jong hi Young Kuki kiti ho hin donbutna ana peuvin, hiche lai gam hi hiche hiche ahin, hiche chungchang thu hi video masa chu ana kisei ahitan, tua hi ihin vel seilou diu ahin, hiche lai mun ho hi Leilon Vaiphei Village Authority hon hoitah a explain ana bol uvin, DC in jong curfew ana lha a, hita chu ana bol u, hiche jalou tah a na atoh jeh uva kidonbut ahi ti ho jong hi Young Kuki ho hin donbutna ana nei uvin, phatetah a hichea hi ana sim leu chun nahet diu ahin, donbutna anei u ahin, ahinla hichea hung kondoh a condemnation hin bol ho hi ana ve leu chun Meitei hon ichan ham khat na backup abol ahi ti jong hi ihet them diuvin hichea hi kahin tahdoh kit in, tua jong hi COCOMI ho hin nasatah a Kuki chate demna ahin bol uvin, Kuki kho le gam ijat ham khat ahal lhah uva hi condemnation amaho hi iti sei ding ham, peace dei tahtah ahilouva ahile, neutral tahtah ahi henlang hile chun, hiche ho jong demna abol diu ahin, ahinla Kuki kho ijat ham khat kihal lha kisuse ho khatvei cha jong demna bol khalou. Ahinla Lengmei ho kho neocha ahung kitoh kha a, hiche jong chu dan dihlou tah a thil ahin bolna chungchon uva hi COCOMI hon nasatah a Kuki chate demna ahin bol uvin, hichea hi attack aga bol u ti chan geiya hi asei uvin, hichea hi attack kibol ahipon, mipin hetkhel lou diu ahi. Hiche gam ho hi Leilon Vaiphei kho hon lou bolna ana nei jing u, Ahiti laiya patna amahon, amaho gam ahi tia ana kikoisau ahin, ahinla tua hi eihon highway ihin sem uva, gam ihin semtup u le, hiche gam ho chu amahon la lo ngam lou ahi teng le, Meitei ho khutna hi ajoh uva, hitia chu Meitei ho panlahna jal a hi, Meitei ho hi asumpi a panga kho asem got u. Hiche chungchang a hi kiboina ahin, tua jong hi Meitei CSO jat chom chom hihen thingnoi ho hijongle nasatah a hiche backup abol uvin, ahinla achan khompi Naga akiloi khompi ho hin imacha hetpi in jong anei pouve ti hi, hichea kona hi mu thei ahin, ahinla itiham khat a hichea hi ipan khom them lou uva ahile chun inampi boina a hung sohdoh thei thil chan geiya hi Meitei ho kampao a kona kimu ahitai ti chu ihet theina diuva hiche kiboina video khat ana kisem hita jongle tunia hi ichan geiya Meitei in kikumna anei em ti ihet be theina diuva chu ihin seiu ahin, phat masa a jong chu central government in KZC ho ana kouva, KZC ho le Meitei CSO ho le Kuki Zo CSO ho sese hi Delhi a kihou dinga hi ana kou u ahin, hichea Meitei ho kinepna chu ahi ahile, Meitei ho gamsunga hi chamna um ding, Kukite hin Meitei henga ngaidam akithum diu, hiche tengle chun Meitei in kingaidam ding, thakhatna chen khom ding ti hi amaho lungtup ahin, ahinla Ministry of Home Affairs Delhi a kihoukhomna aneinauva hi eiho lamkai ho hin pachat umtah in adinna khat nauva hi adingdet uvin, muntina consultative aneina mun hoa thu kisei ho chu hoitah in ana petchah uve ti hi mu ahin, hiche chunga hi KZC leader ho chunga avelin kipah thu iga sei uvin, amahon jong tua hi alungkim louna ho hi press release abol uvin, press ho akoukhom uvin, Press Club Imphal a hi, hitia chu akihouna chungchang ho hi mipi henga hetsahna abol uvin, itobang thu kisei ham ahilouleh ichan geiya amahon donbutna apeh uva, Kuki chaten itobanga donbutna inei u ham ti ho jong hi amahon Press Club ma hi press ho jouse akoukhom uvin, akihouna ho jong hi amipi ho ahetsahna abol uve ti ho jong hi mu ahin, ahinla eiho langa kona leader ho hin tuni chan geiya mipi ho consultative abolpi ho nasan jong hi press release ibol naipouvin, igamsung uva mipi ho kilungtohna dana ahilouva ahile mipi ho deidana apanna ho hi tuni chan geiya hi seiphongna inei naipouvin. Hiche ho jong hi ahithei ahile KZC lamkai hon pan ilah uva, imipi ho kilungtohna dan dungjuiya ikihouna ho center in itobang thu adoh a, iti ipankhom diu ti dana panmun ahin lahna ho hi mipi henga asei nailou jeh uvin, hiche ho jong hi hin seidoh hen lang, mipin jong aha tosot theina dinga hi ilamkai hon jong lung hin gel u hen lang, itobanga pan kilah a, hiche tobanga hi lamkai in lunggel kinei ahin, mipin jong hitia hi idinkhom diu ahi ti pa hi share leu hen, hiche ho jong hi kikohmuna hoitah khat ahi ti chu neocha iga seibe kit u ahin, igamsung u hi masanga patna kana seitan, isystem u hi isemphat u angai, isystem u ahoilou jeh in namsunga boina neocha cha umin, aning langkhatna ibonchauva kipangkhom hen lang, imelmau kidintetpi jongle eiho le eiho kikah a hi neocha cha kitohmona thei ahilouleh lungnopmona thei tampi hi ahung umdoh jin, hiche ho jong hi isystem u semhoi angaitai. Hiche isemhoi lou jeh uva, hichea thu hung kiphong ho jong hi gave leu chun, mi kisukha ti ahin. Hichea hi Pu Janglhun Baite kum 72 ahin, aloinu toh Activa khatna kipo a bazar a che chu mi ni gari neo a hung lhai ho mama, gari a hung lhai ho mama hin ana phukha kit uvin. Ana phut khah nauva jong hi donlou hel a ana dalha uvin, aphut khah pau Pu Janglhun Baite kum 72 hi nasatah in akitong kha in, adah gu ho, anah gu ho jong hi ijat ham khat abong e ti ho chan gei hi mu ahin. Hiche keu chu ahipon, inam sung u hi imelma dou langa hi ihat nauve, ahinla ikilungtoh nauve, ahinla eiho sung kisemtupna ding, i system semtupna ding lang hi neokhat ivat nalai uvin, hiche ho jong hi administration lang pa hi kisemtup jep angai. Hiche tobang thilsoh aum ahile CCTV footage hi tahtah ahilouva ahile traffic police hon amudoh ding dol ahilouva ahile aheng akoma um ho loi hin ahetpi ding dol ahin, ahinla ikingailut lou dan un le i system dihlou dan hi hichea kona hi kimu ahin, hiche keu chu ahipon tua hi VV kiti hiche hi Vaiphei volunteer hon thusoh ahin bolnau ahin, VV kiti hi Meitei kidouna a hung kisem a, Meitei ho douna dinga, igam inam venbitna dinga VV kisem ahin, ahinla tunia hi Vaiphei village volunteer ho hi nasatah a suhminsetna dingin tohgon akinei jing e ti ho jong hi mu ahin. Hiche keu jong hi kit louvin, bu hon lai, nupi khat in bu ahon lai, a cooker ason a, pon agasop kah sehseh a jong chu a cooker chan gei a hi ana kidom mang a, abu honna san jong chu ana kidom mang, hiche tobanga gucha hatna cemetery muna lhan ho pou ana kisuse ti ho pou hi atam lheh jeng tan, hijeh a chu inam sung u jong hi ivet chen u angai tai, i border sehseh u ahi tapon, eiho nam sung jeng jong hi ikivet chen jep u angai tai, eiho system semtup angai tai, border ven sehseh ahipon, asung lang jong hi kisuhtupna dinga hoitah a pan ilah u angai tai ti hi tunia hi avela ihin sei kit u ahin, ihet themna diuvin kana seisa hijongle avelin gasei kit leu hen, country jouse hin sepai army anei soh kei uvin, army bana jong hi police anei kit u ahi. Ahile army anei tauva ahile ipi bola police kisem ham tile, army hi border ho guard dinga kisem ahin, gam vengbit dinga kisem ahin, asunga mipi vengbit dinga chu police kisem kit ahin. Hiche tobanga chu eiho jong tunia hi VV kisem keu hilouvin, VV sehseh ahipon, VV adang jong ikisem thei pouve iti uva ahile, VV ho hi hop ni a ihop thei u ahi. Khenkhat chu border guard na ikoi diu, khenkhat hi vengsung guard na ikoi lou uva ahile, inam sung uva kivaihopna le kivaipohna ho hi afel dan a akimu jingin, tunia jong hi gave leu hen, example a kipe ahi bouvin, KSO ho example a gamang u hitin, KSO ho sehseh oimona ahiloule KSO hon asuse e tina ahi dehpon, hijongle iga het thei ding pen uvin KSO mi jousen ihet u ahin, KSO gamang chau hitin, example a gamang leu hen, tunia hi KSO hin General Headquarter anei ahi. General Headquarter anei in, General Headquarter bana jong chu agamkai a hi KSO kinei kit ahi. Hita chu a branch kinei ahin, hiche branch ho jong hin thil khat tohgon khat anei uva ahile, anop dan dan a amahon jong press release ahin bol jing u. Hiche press release branch khat in abol chu KSO General Headquarter in record koilou, aban le KSO General Headquarter in jong hetpehna neilou. Hiche tobanga hi i system u kikivaipoh ahin, amin la kibang soh kei, KSO General Headquarter jong um, headquarter aum bana chu headquarter hetpina louva hi branch hon na atoh theilou ding dol ahin. Tuletua jong hi igam sung uva hi Center Force tampi aumin, amaho hi Home Minister thupehna tilouva chu imacha abol theilou ahi. CRPF hihen, Assam Rifle hihen, Police hijongle Home Minister control na noiya um u ahin, Assam Regiment ho chu ahi tengle chun achom ahitan, hijongle Home Minister control na noiya um ho hi Home Minister in thu apeh tokah a hi imacha abol theilou ahin. Itiham khat na Moreh langa Assam Rifle hon na athoh ding ngai le Assam Rifle headquarter in ahet ngai ahi. Hiche abolna ding uva, na athoh theina diuva chu headquarter henga hi permit athum uva. Permit ahin pe teng ule amaho hin toh theina tha anei u ahin. Hiche tobanga chu eiho jong KSO headquarter in thu apeh tokah ahi branch dang ho hin na kitoh da hen lang, branch in ahin toh khel ahi ahi jongle headquarter in ahetpeh ta ahile headquarter chu oimo ding dol ahi. Hita chu ibol lou uva ahile, i system hi isem tup lou uva ahile, tuni a hi Inpi branch ijat ham khat aumin, Inpi hon jong thusoh ibol uvin, ahinla headquarter in hetpeh lou. Amaho gamkai chu keihon kahetpeh pouve. Leader khat i phone ahile, keihon hiche lang chu branch khat kihi jongle, keiho hetpehna ahipoi ti ho, donbutna ihin peh ho hi dih akisa poi. Hijeh a chu hoilai branch hijongle, KSO hihen, Inpi hijongle, inatoh ho hi, a branch in natong jongle, headquarter in ahet louva hi, na itoh lou diu, ibonchauva, ihet nauva, ibonchauva, kinoptona inei teng ule, hiche organization min a chu, natong ji leu hen, tua hi, inam sung jong kitoh ding, gucha, lachat ahiloule, mi phalou ho jong hi, hung lhom jep inte ti chu, tunia kanam mite ho advice iga kipeh thei ule, ahilouva ahile, inam sung u kivaipoh ding dan deisahna a, ihin sei thei ho, hichan chu hintin, ihet them diu tahsan in tuni Kuki Channel vejouse, nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.